Meunyoe bak lagu taeusi geutu tuha dan muda, meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Bak beuet na meuri meuawoe-meuawoe? Na meuri galau? Na ka paloe tu. Kiban tapeugah nyoe? Kon. Na meuri hanjeuet, teungku lôn hanjeuet na? Na cit. Na teungku ilôn kubeuet-beuet pih hanjeuet, woe keudeh jeuet na? Na cit. Mandum na lagèe inoe. Jameun kamoe hana, akhé beuet-beuet hanjeuet, akhé hanjeuet. Na neuteukan makan hanjeuet? Hana cit. Ah, teungku, na neuteukan makan hanjeuet? Hana, hana mulang ka nyoe seulapeh. Tapi na seulapeh teuk. Nah. Pernah bak saboh saah, adik bandum, pernah bak saboh saah di Yaman, santri dari Indonesia, nyang dicerita lé gurèe mulia, watèe duek-duek ngon kamoe di Samalanga geucerita, pernah orang Indonesia montok keu Tarim. 4 thon ka ibeuet. Ilakèe idin bak Habib, Habib Abdullah, Habib idin, Habib. Pakon nyoe ka 4 thon lôn beuet hana jeuet, Habib. Tawoe keudeh tameukawen apa laén na aneuk tajok u dayah. Hai meunyoe tanyoe sithon, tadong i dayah aneuk tapadub thon siuroe. Meunyoe tanyoe seuring inoe meuawoe taduek i dayah, na aneuk tawoe, tameukawen, na aneuk tajok u dayah, idong meudua uroe. Han. Iturot tanyoe cit. Hana geubri idin lé Habib. Ijak lakèe idin lom. Ya Habib, lôn idin Habib. Neubi keudeh idin, lôn mantong lôn woe, lôn jak usaha, lôn jak meudagang. Nanti singoh bila lôn ka jaya, lôn jeuet bantu ureueng beuet. Hana neubi idin beuet ilèe. Bak siuroe neuhôi lé Habib. Neuhôi. Watèe neuhôi neutanyong, nyoe pat gata na surat dari ureueng syik nyang ka geukirém dari thon peurtama gata mondok inoe sampoe 'an uroe nyoe, 4 thon surat geukubah ka. Kon siôn. Siat sibuleuen tiga, sibuleuen tiga, sibuleuen tiga, hitong keudroe. Padub ôn ka. Neujok surat nyan bak santri neujok, neuyue baca. Coba baca. Neubaca siôn surat, neupinah. Ah, coba baca nyang keudua. Neubaca nyang keudua, neupinah lom. Coba baca nyang keutiga. Neuminah lom. Coba baca selanjutnya. Neuminah lom. Coba baca, coba baca, coba baca. Sampai habéh neubaca. Ubena surat nyang neukubah lé Habib inan hana meusisa meusiôn, mandum geubaca. Geutanyong lé Habib, "Coba engkau ceritakan surat pertama yang engkau baca." Geucerita bak Habib bla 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 bla, habéh. Ah, nyang keudua kiban? Bla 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 bla, ah, habéh. Surat nyang keulhèe, cerita lom bla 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 bla, habéh. Surat nyang keupeuet, meunoe, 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 Habib. Surat nyang keulimong, meunoe, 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 Habib. Habéh surat, habéh jeuet icerita. Neukheun lé Habib, "Kenapa engkau surat yang engkau baca beberapa lembar semua mampu engkau ceritakan? Kenapa engkau belajar tidak bisa? Apa alasannya?" Karena di saat membaca surat, penuh dengan keyakinan, penuh dengan ketawaduhan, penuh dengan cinta, penuh dengan rindu, maka apapun yang kita baca, apapun yang kita lihat akan tergambar di dalam hati, sehingga mudah untuk kita ceritakan. Kheun lé Habib, engkau sebenarnya bukan tidak bisa, tetapi karena kurang keyakinan. Maka dari ék beuet pun beuyakin. Dari cok kitab pun beuyakin. Nyoe asai cok kitab pakrot. Ka beuet lom nyoe, siat beuet. Nyan singoh beungoh ka geupéh linceng lom, siat beuet gohlom meugot deungon, tapi ka beuet lom. Terbeuban deungon beuet. Meunyoe terbeuban deungon beuet, susah untuk mendapatkan ilmu, susah untuk jeuet ileumèe.